Hi everyone, hope you are doing great and doing well in your life. I come here again for this video that is the expense for the whole trip that I have not mentioned in the previous video. So stay tuned for the same and let's get back to the topic. And yes, so firstly मैंने Volvo bus ली थी from Ludhiana to Rishikesh. So that cost me 1600, which is really bit expensive. Because why? I booked the ticket on that particular day, that's why I paid this much amount. So my advice to all, if you're going to go for Rishikesh or any other place, then you just want to travel by bus, so please book a ticket 1 or 2 days or might be 1 week ago, so that you will not pay that much amount that I have paid it. And next, so once I reached Rishikesh Nepali Farm, from Rishikesh Nepali Farm to Rishikesh bus stand, I have took auto rickshaw that cost me 100 rupees. If you are going by taxi or a private taxi, cost will get higher, like for instance 2 to 300 for per head. So that's why, because this trip is a budgetable trip and I want to be having the budget in my mind, that's why so that's the reason I have took auto rickshaw. So yeah, so next is once reached Rishikesh bus stand, then obviously जो distance था ऋषिकेश बस स्टैंड से लेकर रुद्रप्रयाग तक का, दैट इज अराउंड 7 to 8 hours जर्नी. एंड आप सोचो, मुझे सिर्फ 290 रुपये पे मैं इतने अमाउंट में चलेगी रुद्रप्रयाग. आई थिंक दैट इज वे मच लेसर अमाउंट. सो नेक्स्ट, आफ्टर रुद्रप्रयाग पहुंचने के बाद मेरा नेक्स्ट डेस्टिनेशन था ओखीमठ, और मुझे ओखीमठ की बस ओखीमठ की टैक्सी नहीं मिलती है. आई हैव गॉट द टैक्सी ऑफ कुन, सो दैट कॉस्ट मी 150 अराउंड. अगर किसी को डायरेक्ट टैक्सी मिल जाती है ओखीमठ की, दैट कॉस्ट लाइक 200 फॉर पर हेड. और वहां पे शेयर्ड कैब टैक्सीज ही चलती है या, और जब तक वहां पे सारे पैसेंजर्स फुलफिल नहीं होते तब तक वो टैक्सीज नहीं चलती है. सो दैट्स द having the disadvantage tip for the solo traveler, because मेरे को इधर बहुत फेस करना पड़ा था हर जगह पे आके, चाहे वो चौपटा हो, चाहे वो ओखीमठ हो, चाहे वो रुद्रप्रयाग भी क्यों ना हो. सो आई हैव गॉट सो मच इश्यूज अबाउट. सो आफ्टर रीचिंग कुंड, माई नेक्स्ट डेस्टिनेशन इज ओखीमठ. Obviously, I have paid for from Kund to Okhimat, that is 30 rupees. That is really less amount that I have paid it. So yeah. सो मैं ओखीमठ पहुंच जाती हूँ और ऐसे होता है. और एक और मेरा फेयर पेंडिंग है, दैट इज फ्रॉम ओखीमठ टू चौपटा. जो उसका फेयर है वो मुझे 275 रुपीज मैंने पे किया था. सो नेक्स्ट इज होटल. जो मैंने होटल का अमाउंट पे किया है, दैट इज ओनली 550. मैं आपको बता दूं, ओखीमठ इज काइंड ऑफ विलेज एरिया, और वहां पे जो रूम्स होते हैं वो बेसिकली बेड के अकॉर्डिंगली उसका रेट चार्ज किया जाता है. फॉर से लाइक आई एम द सोलो ट्रैवलर, सो मुझे अपने लिए ऑब्वियसली पर्सनल रूम मेरे को मिला, और जिसमें लाइक स्मॉल बेडरूम था. 1 small bedroom इज देयर, सो दैट आई हैव पेड ओनली 550 रुपीज. आई थिंक दैट इज अ रियली हैंडफुल अमाउंट आई हैव पेड. इफ द 2 persons आर देयर, then the cost of one room with obviously 1 king size bedroom is there, that is 1000 for per night. Or if the person is 3 persons are there, then there is a 1 king size bedroom plus 1 sofa cum bed is there, so that cost 1500. So I think it's really handful cost. That's it. So next is food. In Okhimat, the food price is quite reasonable as compared to Chopta. So if the person wants to go for variety of food, then in Okhimat you will get all this food. If you want to go by North Indian food
or snacks or snacky things, you will definitely have that food in Okimart. But if you want to go South Indian food, you will not get. So yeah, obviously the food quality is also good, and plus the price is also reasonable. Yes. So next is, in Chopta, the food options is lesser. Like only you will get the paranthas, Maggi, dal chawal, rajma chawal, or other things, but you will not get any snacks or something like that food. So the obviously the options are less. Over the same, Tungnath में भी options less ही है, food quality is okay. Obviously the prices are higher in Chopta as well as in Tungnath. So अगर आप ओखीमठ पे स्टे कर रहे हैं तो फूड क्वालिटी भी ठीक है, ऑप्शंस भी आपके पास है, एंड प्लस प्राइस भी रीजनेबल है. ओके, ये मैं अपना आपको इंसिडेंस बताऊंगी, बिकॉज मैं अपने साथ चॉकलेट्स, कैंडीज नहीं कैरी करके गई थी. प्लीज कैरी handful of chocolates and candies. Why I am saying, because when you reach in a high altitude with the low oxygen, these chocolates and candies will help you to increase the oxygen. So I must say, this is a pro tip for you. If you're going to this track, please carry these chocolates and candies so that it will not it will not give you any kind of discomfort or sickness while doing this track. Please carry the water bottles so that you will not feel thirsty while doing this track. Last but not least, the next is stick. So in Chopta, जहां से Tungnath का ट्रैक जो है वो स्टार्ट होता है, means main market of Chopta, you will see the lot of shops over same and you will find the sticks. The price for the per stick is that 50 rupees that I have gave to the uncle ji. So इस पे क्या था, अगर आप वापसी आते हो अपनी ट्रैक करके और बाद में आप उनको वापस कर देते हो अपनी स्टिक, सो दे विल गिव बैक टू यू 20 रुपीज. सो बेसिकली उन्होंने आपसे रेंट का कॉस्ट लिया स्टिक का, दैट इज 30 रुपीज एंड दे हैव चार्ज इट एंड दैट्स इट. एक और चीज मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मैंने सिर्फ 6000 में ये जर्नी पूरी कंप्लीट की है. आई सपोज कि बहुत ही कम अमाउंट में मैंने ये पूरी जर्नी कंप्लीट की है. या सो नाउ दैट्स इट. Hope so you will like this content, and now I'm signing off with the last information. I just want to say that I will upload one short reel, and this reel is all about the how is my solo journey. So stay tuned for the same. Hope so you will like this video. Do likes, share your reviews, and don't forget to subscribe my channel. So that's it. Bye bye. Thank you and take care.